Ia da·alo na·simangni nikenggipa ian Ruga Donigri bajal ong·achim. Bebochi jubianiko man·aha. Bajalni sal ong·ba ong·achim, indiba bajal cha·na gita man·jaha. Bajal namen off ong·ahamo. Na·simang video bon·e joljol niangaibo. Ian bajarmo, Donigri bajar. Namen dukni kobor ong·a. Na·simang ia video-ko nisengba sakantian ia video-ko share ka·pachina sakantikon mol·molatengamo. Jerakode sakantian nikna man·china. Ia Ruga bus ong·achim. Ruga bus-koba man·anggenma man·angjama agana man·jamo. Haidachi ina bate dal·anggenchimode man·aniba chance donga. Ian. Na·simang video-ko bon·e joljol sulsul niangaibomo, skip ka·gija. Ian chi da·ode dal·badapaha, chi dal·badapaniko apsan daken video-ko ka·pilatamo. Indakgimin ia transformer-koba man·angna miste, transformer-koba batangna am·engahamo. Transformer-ba batgenchimode nosto ong·aniko man·enok. Ruga bus-kode chi man·angna am·engjok. Nirimbo na·song. Bang·jaengjok. Da·o miniksa minikgnini gisepode man·aniba chance dongjokne. Donichiba dal·jok dakpilen. Doni dolong gimikan dongjajok. Ian Donigri skul nok ong·achim, ME skul donga, aro middle skul donga. Namen skul nok gimikkon chi jubianiko nikna gita na·simang man·engamo. Na·simang video-ko bon·e niangbo, aro name dake niangbo. Ian na·simang nikengamo. Ian skul nok ong·achim. Inon mission skulba dongachim. Namen chi jubianiko man·aha. Ia manimangni nokkoba namen chi jubiangjok. Namen obosta dongjajok. Chinga bol wa·arangko rikajok. Bolrang man·angne kenimna. Aro je babichini nanga bostu gimikkon chinga kosakona ra·gale dontokaha. Dagimingna aro ba·ra cholarangkode chinga ra·rikaja. Ba·ra cholakode nokni kosak maba bilbangrango gate donajokmo. Je lekka nangarangko aro je ba·rarangkoba. Dake babilchini bosturangkosa chinga a·sakao rikae donajok. Mane ora ching·anigimin aro babilchi ong·anigimin man·angna kraanigimin chinga ukode donajok, maba ra·galajokmo. Iarang nikna gita man·engamo. Namen dukni kobor ong·a. Na·simang ia video-ko share ka·bo. Gimik a·gimik nikangchina. Jerakode ma·sie uie bano bano obosta ong·a, na·simangba video-ko name bon·e niangbo aro na·simang bano chi jubia na·simang comment-o janabatbo. Ian Donigri South area-ode namen nok jam nosto ong·aniko nikna gita man·a, chi jubianiko nikna gita man·aha. South Garo Hills, Meghalaya, Donigri ong·amo. Dalu area, Ruga, Donigri. Na·simang ma·sinaba donga. Gimikan Ruga, Ruga inbakode ma·sia, Dalu inbakode ma·siamo. Ian. Skangde indake ong·jachim, indiba ia skanggipa changna indake obosta ong·aha. Tangna bilside indakgipa obostako chagrongjachim, indiba ia bilside ong·nangjajok, mai daken ia somai ba salni kri ong·aijok. Da·o na·songna anga nok te·sako mesokatgenne, a·a rudapgipako. Ia obosta Donigri South area ong·amo. Anga mesokatgenne joljol. South jol ong·aha, Donigri. Namen nok ge·gni nosto ong·aniko man·aha. Ian mo, a·a rudapaha, babilchinoba re·bajok ia. Kosakni a·a kakket ia ka·mao kakket re·batokaijok. Babilchi mikkang dongjajok, obosta dongjajok, sa·ra gimikan dongjajok ia. Iade a·bol nok ong·achim. Ian mo, babilchi ong·achim. A·a namen gapaha. Aro da·o na·songna mikkaniko mesokatgen. Ia nibo, ia nok dal·gipa ong·achim, ian sa·ra ong·achim. Nibo, sa·ra gimik a·ki rarahajok, nibo, a·a rarahajok. Na·simang ia video-ko share ka·pachina anga sakantikon mol·molata. Iakode a·a gimikan nikchina mo, ma·sichina, uichina, badia area-o, badia gittimo ong·a obosta, iako nikna, uina ma·sina gita, na·simango mol·molatenga. Share ka·bo, video-ko like ka·bo, aro je comment, je nanganikoba comment ka·e janapachina mol·mola. Obostan dongjajok mo, nok sa·rarangba, nokrangba. Ia baksa kakket alamala namkuenga. Ia mo, nok dal·gipa mikkang, ramachim ede, sa·raona, ibo, do·gacholchi dongachim, do·gacholko a·a rudapaha. Ia latrine-rang donga, bathroom-rang donga. Ibo nokkonan chi gabaengachim. Aro una bate mikka bang·e wagenchimode gabaniba chance donga mo. Obosta dongjajok. Ya. Da·o iarang mande sakgni do·bok watna re·angenga, do·bokba watkujaenga, salgimikan dike donenga. Do·bok watemingna kosako gatue donna ine re·angna re·angaha. Indakemina video-de ian ong·aignok, na·simangni video-ko nisoani sakantiko mitela namnika kusi ong·a. Photo-ko anga kan·dike kan·dike mesokatenga mo. Mai obosta ong·a iarangko mesokatpilenga. Da·alni video iasan ong·ainok. Na·simangni video-ko chakchike bon·e nisoani sakantiko mitela gita kusi ong·a, sakantiko mitela. Video-ko share ka·bo, like ka·bo, comment ka·bo, je nangakoba, dagimin changsatai mitela. Bye bye.